Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Hari ini saya menyampaikan selamat kepada Bapak Prabowo Subianto atas pelantikan sebagai Presiden Republik Indonesia. Saya juga menyampaikan rasa terima kasih yang mendalam kepada seluruh pendukung dan relawan, para guru yang memikul tanggung jawab besar untuk mendidik putra-putri kita, para petani, buruh pabrik, nelayan, pedagang kecil, tenaga kesehatan, pekerja sosial, pekerja kreatif, dan anak-anak muda yang menaruh kepercayaan kepada kami, saya, dan tentu saja Pak Mahfud. Mereka semua bekerja keras. Mereka mendukung dan memberikan suara mereka dengan harapan agar pemerintahan baru mampu mewujudkan kualitas hidup dan kesejahteraan yang meningkat bagi semua warga. Saya sangat menghargai semua usaha, waktu, dan pengorbanan yang telah mereka berikan. Sekarang, saatnya kita bergerak bersama. Indonesia adalah milik kita semua, dan masa depan hanya bisa kita bangun dengan pemikiran yang baik buat kita hari ini, dengan orang-orang yang bekerja sebaik-baiknya hari ini, bukan dengan percekcokan yang tidak berkesudahan. Untuk itu, kita perlu mengembangkan sikap respek terhadap perbedaan satu sama lain demi mencapai tujuan bersama, menciptakan negara yang sejahtera dan pemerintahan yang adil bagi setiap warga dimanapun mereka tinggal. Perjalanan suatu bangsa, kita tahu, tidak akan pernah lurus-lurus saja. Begitu pula dengan perjalanan kita, akan selalu ada tantangan yang membuat jalan kita berkelok-kelok, tetapi cita-cita kita tidak pernah berubah. Indonesia harus menjadi rumah bersama bagi seluruh rakyat dari Sabang sampai Merauke. Maka, sekali lagi, pemikiran baik dan tindakan terbaik hari inilah yang akan menentukan rumah seperti apa yang kita tinggalkan nanti bagi anak cucu kita. Dan kita memulainya dari pemikiran dan tindakan kita sendiri. Mari kita bergandeng tangan, bekerja bersama, dan berkomitmen demi masa depan Indonesia yang lebih mulia. Tuhan memberkati Indonesia, Tuhan memberkati kita semuanya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.